Дороголарыңы хэгэс ахасыр информационна бери анал тахартын көрегос. Студия Алексей Семенов үлелибен. Магна бүйінгі бері биттен. Кылгастык. Республика COVID-19 вирусынан эбби өссі үс кейгіл дебіта сабағаланар. Джокускай аэропортгар коронавирусы утары үлі қайдақ ғытылларын Ильдархан Айсе Николаев баран көрді хитті. Өңі аты әрген урбаниттыра нәхіленіне жеға оларар кәмегер тоқ неманы табылан үләдейлері. Білуге интернетнің білейіні ұлар күйіға соқ өрін әтшілерге компьютер тұттадылар. Мұсыз тарван алтта көнігер Джокускай аллара бәстақи кәрдігер өріхінен сол сабылылара бұланынар. Субсотуртағата білі бітінен Ленскай орионығар бір кейі алданға, икі кейі коронавирусқа тұттар бұт аналистара сабағалағын бұғытнан бігерген біттен Ильдархан кейінгі брифинға ехтінерді. Оның бүйінгеттен Джокускай көрат жатай округға нерінгірі мирнай орионығар әрі бол баққа алданға Ленскай гәме жәлерттен тақсалара бұл күтчілақты бабылынна. Бұтығынан Айсе Николаев яқтарды. Все они завозные, привезенные из-за границы, и в том и в другом случае речь идет о тех жителях ближнего зарубежья, которые долгие годы уже живут на территории России, но вот выезжали к себе на родину, в одном случае в Армению, в другом случае в Киргизию, и вот сейчас приехали. По сведениям правоохранительных органов, они с самого начала приезда находились на режиме самоизоляции. При этом вот как раз анализы, которые обязаны были брать службы Росветнадзора, взятые 5 числа и обработанные здесь в Якутске, они показали предварительно положительный результат. Бағақия дойды президент Владимир Путин правительство челеттергер регион бағалықтаргар, онна расселық тақтаргар туғанна федеральны каналларға бұғы фирінен дойдырдынан тыңан тұрар кәме әтәңгі туру туғынан үміріт арбыда. Ол күрді бастығынан коронавирусы тары үліға бары регион бағылықтарғар саңа жағалылары нәйленеға өрі тарғанытын соғын орырғы жеғал орыр режимі кәспеттерін үйді. Етен әккейінен медицина тәлітелері бәлім болалыларын федеральна салалықта өр өттіттен сөпті ақмерелері соғалық ұлаларғар әтті. Необходима федеральная поддержка на эти цели уже выделена и поступила в регион. В том числе более 33 миллиардов рублей направлено на развертывание дополнительных специализированных, полностью оснащенных коек в больницах, инфекционных отделениях. Еще порядка 13 миллиардов рублей выделено на закупку медицинской техники, включая аппараты искусственной вентиляции легких, а также реанимобилей и машин скорой помощи, которые начнут поступать в регион уже в апреле. Президент бизнес салатыгар әме әбей көмені аныр программаның орыр тоғыстауын правительствоға кейін баңа жағайда бәлетәні таққа бастатан тұран государство түттен үлі местетін онынан қалылар бұт компанияларға өйбіл болуға ден чөпчілада. Үтен регионлар екерділерге транспорт сұрытын тоқтаппа тұғынан сұрдақтата, онына атчығы жоғыз ұрбанай кетігер страққабой социалының пондағы төлебірдері 6 ұғатан берінген әтті. Бүтін дойдырдынан жоғыз оның орта бизнесінен жарықтан олар бұттарға ұстық кәмес кәті. Маныға федеральнай оның республика тағыты ғымнақ нолуққа қаз дөрітті ағарас шепсетілері көрділер. Оның бұғасы бәхінен бары перетмәтелерге сөпті ақсөбені бері олар-олар. Біліңі тұрғынан кейін қораттарға бары қайысқа үлетін тоқтотты дир тұтақ, оны ағын урбаниттар саңа онлайн үліға көхін сағалатылар. Это с азбуки звоним. Вашу заявку на сайте получили? Завтра доставка будет до обеда, ожидайте. Александра Свешникова бүйнене дети гэрэрэ олорон сакас ылы олор бутболлағана бәнінденіктен уэрақ сағалана атын күтті телефон, интернет сығырыларының өз сакас әлбәвітін түмігер бүгін үлелер местетіге кәлі. Сайтқы по телефону берелер, онына ватсап күгір елар құрықтыр. Ох, әлбәк сакас. Сайтқы, например, күнгі 10 заявка кәлер, по телефону по 5, по 6 кәлер, каждому менеджеріні. Кин көрікі канцелярскай табары әргетер 10 мағағын ақтерілікті бір неделі бүтінні үлетін тоқтатан тұрбұт болағына. Салғы бүтігенге қайдық үлелі қасөбін бұғарсан баран онлайн режимге көсті. Күн бүгін анал портал, оның инстаграм, телефон нөңі бейділен жонтан күтті сақағы қомия олар-олар. Бұя білген 6
тантаха үлеттер дәхпит, онтон кенлер джекер генерен ақтақпына ағынным, түрген байды бол бұтығар. 200 тантаққа кейіне қатшын олар рейпінде мен халлахан атым. Енегіна мен қайдары туыры тұқ күйдоққа деймет оттан бұл онлайн доставканы дебіттергер оттан әдері оғылар оттан еден хөбілі әбіттергер хөбілістім. Үлі-үлерінден оларын дезинфекция бұлғычылақтық тұтығылар. Үліғеттер олар осыддерін анал сересевелерінден сатауылар, медицинске бәтчәкі, сирей маскада қаян дағаны күннәғі ілдебілге күлді. Анықтыран суол қағала лігіне табары ұсқылаттарға таға тұралылар. Бәғәңгіттен ирері күйірен өріскі ұғы қар әлбәді. Оның күні жылы баттаға урбаниттар бүгіккенге табары толыру қачынан сағаладылар. Ол бі табылар тұрар, енегінен табар бі келі тұрар. Отону тұтабып ба, тұтабып, енегінен арағынай әлбәғі үші табардар келілер. Білген республикаға үгіс урбаниттар, олар істергер кафелар, ұстолы бойдар, гастинисалақтар, чақчы ұстық балығыня келділер. Оның себәстен Қамсабат байға долға чепчетілері көрділер, оны сәрге таксиларға транспортына түхәні атчаттылар. Итеніне доқуытынан олар бұттарға нолог ставқатын 5-тен 1-ге дере түсті. Онтон әргенер батарар кәтәқтерлітелерге 15-тен 5-ге дере атчаты. Урбаниттар құлығырайты ағынын үйрінен кафыла, ұстылы бойда ғурбаниттар өлеген хабылдан тұрырай болақтарына келелер білеген күйіске жоңғы жетігер тие ағаныгар тие бесконтактіне доставқаның ағылықтарын тек серіктерін өп, оны тағынан оның қатшы, рас оның қатшы тәріптілеріме үрдіған шөйді ғылсандар үрелерін латынладылар. Оның бір үтіу құлығыр дейқанады бұ ұрбаниттар бұт ателиелер бұт. Үрдіған шөйді ғылсандар сирей маскадын тегелдер. Үгіз кейіні долғытар ас өл саппаға қайдағы денге республикаға күн бүгін үсіда бұрдықта кәлін тұрар. Оның бөттігер бәлім нәқпетін мәктелейлер. Онтон предприятиелерге анаан ағыс сүз бүйон ағыс ағы хуын дейін көмі тері ғуыны сүйбі ама берер линия арылына. Манна қанттан бағарар әриен тиенгі туханнағы итілергітін берек қытын сөп. Білінгі тұрғынан өпсая бүйон түйінші бопрос келді. Алексей Семенов, жылысының кентеп, Саға телевидениеті, Жогускай. Антон бүгін Айсен Николаев Жагузка аэропортығар коронавирус ұтары үлі қайдағы ғытылдарын тиен көрді әйтті. Ол күрдік пассажиддар тараптан сағалан вокзалға тіксер сеттерге тие кәтен көрді. Илдархан кейін Корат аэропортығар күннетті үст-үстен тақса пассажир ағар, онан манна бәреверікке онына контрол күйіскі ғытылдықта денетті. Маны сәрге местетігер үрдік температуралан жаны бұларға, бігергетерге аэропорт үліғеттері. Роспотребнадзор, Дұровия Қырыстаулын транспорт полицията күйісті ақуләнің ұталар ден білетеді. Бігі президент Владимир Путин бі әңет едігерімен төсет тұғалан әтті бұ аэропорттар, жизнедорожная станциялар, федеральный холлар, қаяндағыны қайчақты мақалар халғы үлліқті әқтірден, кенлері табар, кенлері тұқтатар тұғынан бұрыс тұрбат, бұ кенлерге бігі жоңғы құтты құқық боларын бігі қатшы еқтақпын. Бүгін әттен сағалан Жагузка нерінгірі мирінай қораттарға онына жата бөліген ұлсалырғар полиция сотрудниктары патрульға тағысылар. Маңны қабаннақ тәрәхін қайдақ барарын онына олықтақтарға туға петіне сөз көрін. Нүргені Горова сүрезгер көрін. Бәрәдігі көрір өтірәт қорат арас мұндықтарғар үләлер. Бігі бүгін сұқонны састырын сетелік оғылар жайлыларғар әрдел сотрудниктары Комсомольская болосыққа үләлер кәмдерігер түбәсті бет. Бүгінгі күнгі сұхал сұлыспалар өңілерінен тұханыққа, тынағы мағығыңға, аптекаға, бұқ тоғатақ сыққы сөп. Джек ғылын олырар серттен 100 метрі ихнен күйледетер көңілленір. Маратанға толыру бәлен болу режимігер үләлер, тәрілтелер үләхеттерігер анал справка берілдер, паспары үлджесілдерға сүбәлілдер. Я работаю в центре дезинфекции. Мне выдали справку, то, что я действительно там работаю, и наша организация не подпадает под ограничения вот указом главы, который был. Поэтому мы работаем. Тәрәхін жону изоляция режимін кеспеттерігер үңірар. Білінгіте ұстыра полуққа кейрелік. Полиция үліхеттері ұлсаға сылжар жонда аннайын ханна үләлерін тоғы тахыржа тақсы бұдын тұхылғалар. Ол күрдік бәй изоляцияны кәйін туран ұлсаға мәне жарбай сылжар жон административный хокумынан әпейтінеске тәрділдіқтірін сөп ден сәрет әвет. Оның себәстен коронавирус инфекция татарғанматын туғығар анамы тәрәхінерге әпейтінесте ақтық онына тұлғдақтық сығынырғы тәр көрді әвет. Сантарбылыға күнбәғі Елдархан жиыға олыру режимін күйірден берді. Полиция үліхеттері сарсырды 9 шастан кейі ағысқа дере күн ақсын патрульға тақсықтыра. Сонындары көрін жиыға тегер олырың. Дүргені Горова, Илья Сірмедников, Жагузкай.
Эпидемиология Тургамельтох регионарга басты класта насыз кадеры уэрэхамытын улартықтарын сөп. Бұтығынан дойды министерстве тәйтінерер. Олата басты гыттан асыз класс кадеры уэрінер олар сылы түміктүр дистанционны бербергені астықтарына бұйылгы уэрэх жылын әрді түміктүктарын сөп. Саға сергер, бұл вопрос білген бағарылы сылдар. Блюлугар бүгүнкү күнгө жаң белетен мэт улуусунун үрдүкү белемне бул режиме салганар суалышта балыгыняны күннете контролу олорор. Онна канна да боларын курдук дистанционно үйрөк бароскулага ытыла турарары сорок жылга компьютер тийбет болан суалышта нүнгө урбаниттар көмө болалар. Бүлү кварталық токторгар Нюрбинцевтерга быйылгы үйрөк жылын түмүктүр бир келем экзамены икки оготуттарыга онуха ырактын олорун билиини багылырга элбех оголак же келген каз бирди оготугар анал терилдеге ирденер. Мен болум токсуу бүтөрөр экзамен нах бүтөге бир олумун бири бүтөрөр экзамен нах бүтөмө эге. Аны бу карантин бремети дисциплинаны үйрөнөт бүтөгөр. Компьютер бытсов, оно бүгүн администрация, управление, образование, көмөтүнөн бүгүн бия компьютер туттардылар. Анан оголорум экзаменлерин этелине туттарыктары ден эренеби. Эти курдук суалышта быхарытынан элбек оголок жекергеттер компьютердары туттулар. Ол курдук улуз жахалтата Урбанит Яков Ильинов оголорго үйренелергер сайдалларгар жоғын белегі оңордулар. Онтон күн бүгін улуз бары үйренетчіте дистанционна билийни ылар жеттен олорон үйренер. Бу дистанционный обучениега үйрагыри управлениетынан бары осколаларга үле барда билимнен үлете ону тенге экзамен туттарар 911 кластарга кас үйренетчиге компьютер тийбете быхарылынна ол местетигер чолан нэхелектерге осколалар көмөлөрүнөн бапрога быхарылынна ону тенге министерство образования ныкытары үлелеген аныгыскы неделеттен чолан мусустар 15 күнүттен оперативный штаб решениетынан он нэхелектерге Легке очное обучение сагалана рабланнанар. Олог игер кирдилер агыз өрүсүн уаргытар нелектер, онна икки хулы хуак бетерен эргесетар нелектер. Бүлүлугар бүгүнкү күнгө коронавирус инфекцияда белетемет, онтон оройон үрдүнөн үрдүкү белемнеак болуу режима салганар суалышта балыганыны күннете контролдур. Александр Хабычарова, Никенти Колесов, Саха телевидениете, Бүлүлуга. Онтон бүкәмінгі кейін қоракқа чағына жерлерге көк төлін сетімен бұлан бұғытынан бербергелерін әрелдер. Санытабын сақы транснефті газ олығы жағы қатер терілті боларын бұғытынан үлеттін штатына режимінен сағалата. Білінгі тұрғынан терілті газ істін көріге істеге, тердеге олы сәлбәқ доғы барда қонан себәстен үлетіне ғытарға бұғарында. Оларын қаз бидді абонеңі бербергі ұтық еніне телефоннан әрентиен жеға састақ кейбарын соғын тоғыладылар. Онына сөбілен бердіқтеріне бидді үләне ұталылар. Онтон, әлбәқ квартиралар жерлерге газ ұтағын квартирайына ғы бербергені қылғас кәміне тоқтаттылар. Бұл управление өт бұл сылағы бұланына мұтілетін бартын кемінен оңырға жар. Только бұл үләеттер бітін қасырда үләлерттен барылдарғар, онына 2 час болы-болы температураларын кәмеді біт. Онына қаз бірді үлі әппетігар бігі силиконовый перчатка, онына маска берді біт. Бігі кассалар бұд бұ неделі үлі әбәтілер, ас бұд неделі құрдық, кәлерін делеға үлілерін үлі әбәттерін үсі бұ неделі бұд үйте бағырық бұд, үйәттен қайды құрақ кәлерінен. Онын тұғанан үсі үңірім әте бігі сайт бұдынан төлбірің ұрық құтын сөп. Бігі сайт бұдынан заявкалар күтін берік құтын сөп, в том числе тех присоединение кенін. Онына ол тағанын өсі Сбербанк онлайн приложениеті газ төлбірінің ларғы өлілі тұрар. Мусустар 16 күнігер жүкузкай алыра бәсті қайысқаннан өрігі тұру сол сабылылары бұланынар. Бұдыңнан транспорт министерстве тәйтінерер. Онын сеттеран салғын ол боқта судыналар үлелерін сағалырға бәлемнер. Бүгіндергі жану тағар судыналар өрімінлерін түміктен әрелер. Онтон сыры ұрыққытын күрдік 202 микрорайонтан сарсырдағыз шастан кейі төхіл бағаттан көрін аянын әқтара. Күн бүгін мұсырдынан аянға 30 судына барыттан хүрбета салғын олбақтақ, оны айыры бұд. Усалдан ұлығығар сасқы қалаңы білімден әлілер білдерін күрдік ұлысқа алдан оны өліне үрісінігер оларар алтан әлінелі ақпуын бар. Бүйненен әліктерге ұтағымын мәрі дейір гидропостары тұрып бұттара.
Оны тағынан 11 бұстақ кәмелер, онына сөйі сылғы қалылар 13 анал местелері бәлемін еқтірі. Төхі кейі онына техника бұйлаға қабылдары ме бұғарылында, бұйыл қар әлбақ болан қалан өтел бейресі бағанар. Ол күрді бұйы ұртыты, жокүскейгда гидрометан станция салатыта ұлысқа мұз қанық кәңі қамсары тұрарын, онына ұтығама төхі болар, себекіләғін тұғылыр прогноз етерін күтелдер. Ұсалдан лұғығар білінгі тұрғынан қар қалың ол еңіттен білін күсті әғілі бара тұрар, тұғы білімден неге. Ол күнді өттен бұл қыра ұрақтар бітігер әме қаланырын, әме ол сәретті үлеті ұтылдықта ұтылда тұрар. Оныттен нәйлектерінен әме бұл бағалықтар бұд бәлірі күс-күс оны техника өттен әме бардың қашын алмалылыр. Бүйінгі сонымыд, әтікордық сақалы тұлы информационы берелері күн ақсын бір аңар, онына кейағы саңар часқа көрін. Жағат ер олырғыты нұм-нұман, чәген болың, көрші қадері.